Am ebi kwanza twachaka ebitugi ebi biarenge, ebitugi ebi biarenge korigu biarenge ebibese gose konyora biomire? Ah biomire buya iga ebitugi bio ebi biomire, ebitugi na ebiomete bikobekwa na kaba kebe ebibese yaya, ebitugi biomire boria emete eme ebitugi gekobekwa buna ekero omorero tori korima pi, mpaka akaorure nyomba neba na emi neba ne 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 neba na emieri etato, ebitugi ebio omorero oywo nere orendete boronge kabisa. Omorero oyo naende noro oria bono ogochia kobwerekanigwa ase omotago oria onde oria omorero oria ore korokwa amagenga. Amagenga naro na omorero oria omonto are omorero, are gouterwa, agouterwa boronge kabisa omonto onye omonto omonene osirete, abanto baria bare abanyamatati aba amagenga, igo twachire bosa lakini omorero oyo bono bwa omware na omwao na ebitugi biare kobekwa, tori korima, morero oyo tori korima, naria amabuko narenge ororo, amabuko naro iga atenenerete. Amabuko aya are korarera gochia rimusu rigiya, mabuko naro are ribuko riaretwa riabekwa ororo rende basi, na eribu. Ribuko ninki? Na omote. Omote ribu etomanyeti ase akorokwa amabuko? Gose na omote. Bono ntomaeti amabuko, bono ntomanyete. Mogaka ogototebia intwe ntomanyeti. Momanyete ribuko? Ah, inche. Ribuko rikomochia kwabo niria mwaba esurancha iga, motonga buna obwate ogotioka gete okuya sana. Bono erio riare koreta rimusu rigiya, torochi bono tari tari gwesibia. Tari gwesibia bono, basi nario rire iga buna riakona korarera motwe nario rikoreta rimusu rigiya, naende ria bono ng'a nabo ringa buna nario akona gotiokerera ase okorusia gosiria amarwaire gete arabe kwambokera buna bono gosio koba iga, ribuko. Bono ribuko eri nigo riarenge riarenge gosambwa ase Yaya, omorero oria gose rigosambwa, yaya, Eh. gese na omote ogotwegwa amate omote oywo ogotwegwa onga buna nomanyete ensurancha, eaisop, Solomon's hyssop. Ribuko nabo rigochera buna eri bono ribwate goti rimusu gete rigiya, rikoreta rimusu abwo bono esara ere motwe rogoro, nabegete nari riararete nabo rigosiri nonye mosio ikuba iga, igo ribuko. Motabwate mattress. Mattress yande are koba ororo na egunia erarigigwe. Eh, mattress rende motabwate. Inchi Nkai yake echiaki kora. omorero obekera omorero oria oyo omorero oyo, orerete riberera buya kabisa oro, naende ri mattress yake ase nere mattress. Na eriburi rikorwa ase omorero oyo, nari bono rikoba buna epara nari omonto okoeaka, okoeaka rende ase ase oku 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 yaani ogosiria ekieni kiaye riegere, na monyoa na omonto nchera, nario okomosiarera. Naende kogoeta nchera nario ogoeta nario, ogochi ogochi gokonga, ogokonga omonto, takorora yaani comfort riria buna bwetubete, naende nario ogoeka nario amaguta ago, nario ogwesibia.